Club Junta, building better Africa. Kuno mukuchimva ndikuyawa FM ndipo nthawi ito yakwana exactly 8 o'clock. Tiyambe motere program yathu. Hello. Hello. Mwazira bwanji munthu wankulu? Sabuno gai. Akuziweni omvera tikuyankhula yani madzulo pano. Yes. Coast Chase tikulandireni to program yathu ya maganizo anu akutinji tatiuzeni to Coast Chase anu maganizo mukutinji Wandikumbuditsa kwambiri kusiku. Pepani. Wayankhula kuti si munthu wa mulungu yayi. Kodi zimene akuchita president wawo yakumtama akuona ngati akuchita zinthu zolongosoka na pepa Coast Chase. Ndipo waonetsa kuti umoyo wake si profeteso ni munthu wamba munthu osokoneza. Chabwino. Chifukwa president kweza kumapasa president kweza kumapanga mene kuti unaona nikubajinga kuti anthu akuchachitetse choncho ndithu yakunyamuka apita kuchikwawa kumakapanga zopanda phindu ngati zimenezo. Ndi president omvetsa chisoni kwambiri na pepa Coast Chase nanga agenda president wa alakwisa tili ni nkhani tumitiwiri akwitse ndipo akodza apagandiko mwatero Coast Chase. amene sili kumfomu moti mukadakhala kona nuso yanu miyala mukadatola kusanyesokusa ndikuyendelena Coast Chase kuti joina mpulogalamu yathu zikomo kwambiri yawo FM 91.1. Hello. Mwaswera bwanji munthu wankulu? Tikulemekezeni tu kubwera ku program iji ya maganizo anu akuti nje akuziweni omvera madzulo pano tikuyankhula ndayani Mulankhula ndine banki Malanga. munthu wankulu tu maganizo anu mukutani? Maganizo wanga ndakuti chitabwino amene amphwanyira gali munthu uyu president chawe. Mukunena zona? Itudi bwana wanga. Moti sadalakwisa? Adalakwitse komanso zimene akulankhula Bushiri munthu wake sugwira ntchito ayi. Kutere kuti timafuna tizitero kuti ndetu abushiri akuti kwa amene mwagenda inu ndotemberedwa ndipo mukhale mukuvutika mpaka nakale. Titani asatinamiza ameneyo bwana anga mulungu ali nafe ndithu chifukwa zimene akupanga chakwera si zabwino yayi. Mwatera bwana? Nditudi brother Salu. Pacha mwatizina chendani? Ndi faki kuchokera kuno kumpumalanga. Tikunyatireni afaki all the way from Mpumalanga. Tuwamo kwambiri brother Salu. Asante sana. Ai cook amai Yao FM. Hello. Hey, 91.1 Yao FM. Hello. Mwasira bwanja bwana? Hello. Mwasira bwanja? Taswira kaini mwasira bwanja? Akuziweni omvera tikuyankhula ndi ndani madzulo pano? mwakhala pafupi ndi wairesi sitikukumvani bwino bwana tasunthani pafupi ndi wairesi. Hello. Ay 91.1 Yao FM kuimba dokumeni kwa toti manje akuti zili bwino kukupezaniso nino program ija ya maganizo anu akuti nji titani kodi pamene pa Amalawi tichitenji pamene papa titani ndithu titani kukufikaniswa ni momujamo Yao FM. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasira bwanja bwana? Alhamdulillah, tasoro mwasira bwanja? Akuziweni omvera madzulo pano.
Ndine Muhammad Ali Yusuf. Muhammad Ali Yusufu anu maganizo mukutinji mazulu pano. Ine maganizo wanga ndikuona kuti si mkulu chikangawayo kupande watipa kale. Watipwetika kale. Kupande watipa kale ndiye chimene ndimaona ineyo anthu basi tingotuluka mwawo nyinji basi tingopita paseo basi akati malizire komweyo. Chabwino. Maganizo wanga ndi omwewo ndili. Muhammad Ali ndikunyatireni popezeka pa 91.1. Ineso ndakunyatirani brother Sal. Zikomo kwambiri. Yao FM, hello. Hello. Mwasira bwanji munthu wankulu. Daswera kutoka muntu wankulu. Akuziwe nomvera kuti ndikuyankhula ndayani. Ile dzina langa Romarija without pain we never. Without pain sikuziwa kuti chanchani fezi zungu mwa ife mulibemo. Maganizo anu mngotani pompano pa Yao FM. Maganizo anga ngokuti apushiri zimene akulankhulazo sizingatheke. Ndipo Malawi sangalole. Mwatero. Malawi sanga ndipo chakwera sana titingenda miyala straight. Mwatero. Maganizo anga akutero msiku lero ndithu. Tikunyatireni tu inuyo without pain it is not life kumapeto kakhala mukutero. Zizungu sitinapite ku school ife nde maina chitazo yachi yawo sinakunyadira mukaende siko pambana muzi Mr. Brother Salo zikomo kwambiri ndimene tuti kupangira pompano pa Yao FM abai mwasira taswire kairi mwasira bwanji Sorudi bwino. akuziwe nomvera maziro pano tikuyankhula ndayani Ngakwa ndinayo Mr. Friday kuno Cape Town. Mr. Friday anu maganizo mukutinji Maganizo anga ndona kuti mazo kwa akulu amene kuchedwa apocheriwa ndona kuti asa obsese anthu chifukwa iwo ndi mulungu yekha akanakhala ni mulungu iwo sakana thawa kuno ku South Africa chabwino maso kwa Mr. Chikangawa ndona kuti palibe bwejala kuiza pogedwa pa iwo komanso sizabwereso kwathu tukwafuna yani chabwino paja kwanuku ndikuti kunsanje wa mwana nsele uyu simufuna bondo 91.1 Yao FM hello mwasira bwanja bwana Sakaini bwana wanga. akuziwe nomvera mazoro pano tikuyankhula ndayani Ineyo ndi nyakwa malifula kuno ku South Africa. anyakwawa malefula kuchokera mu mzinda wa South Africa anu maganizo mukutinji anyakwawa Ine chimene ndimatha kuchiona apapo munthu amene iye akula kushira amene waiti. Ndizokuti noyo pali chinthu chimene akuziwapo chwala khala kuti iwo asakuziwapo china chilichonse akanatha kukhala munthu mmodzi wolimvera dziko la utisoni. chabwino Chwangati anthu afika mkwiyo nkwamba kugenda msogoleri ndokuti anthu ndi owawidwa mu mtima. chabwino Ayiwala pompano anzawo kuti apangise misonkhano akhala kwa agenda kupezeka zokuti nokuboma osatengapo china chilichonse apolisi sakuita kuchita ine liserewo choncho ndelo lipo aona sopano kuipa kwa anzawo chabwino abushiri mmene boma la MCP mmene limapanga ziwawa kumalesa anthu kupanga misonkhano iwo abushiri anali kuti pesa anali kumalayo komweko ndi choncho kabwanji sana teke pogawa bushiro kwauza chakwera kuti hayi ino musambe kugenda anthu asiyena anthu apange misonkhano lero sopano auna kupweteka chocho kuti no anthu akubwezera chabwino bwana malingana ni nthawi mumalize motani
sapange choncheya ife tikufuna dziko la Nyasana lilikonzedwe dziko la Malawi likonzedwe tibwere kumene kupitiza kale kumuzi kwathu. Ndakunyadirani amfumu. Koma kwambiri. 91.1 Yao FM. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Muri bwanje muntu wankulu. Alhamdulillah bine ndiri bwino tu. Aino Mr. Lamengo muri kubanje. Tibwino akuziwe nomvera tikuyankhula ndaye ni mazolo pano. Ibrahim Katungwe kuno kutepe. Akatungwe anu maganizo mukutinji. Ene rukoma ndiyambe nkhani ya Bushiri. Tiye nayo. Bushiri akamakhala aziziwa kuti kunja kuli mulungu solo zonse zimene akupanga zokoma aziziwa kuti kunja kuso kulyani kuli mulungu. Chabwino. Chifukwa mtundu wa Malawi mmene wagwira pano pasanga manene zinthu zopepera ngati zimene zozo. Chabwino. Afuna Malawi apeze kuti anthu wanji kapena kuti afuna aone kuti Malawi ndi opusa mu mtundu wanji. Amalawi kuti asamatenge kupepera Malawi ndi ochenja kwambiri. Chabwino. Maso mulungu chinthu cho amachichosa kumwambako ndi kuchisiya pasi ampachione na Bushiri mawu amenewo adzawagwirisa ntchito kawiri. Chabwino. Ivire pa president yapende zizulo ifambiri tasangalala kwambiri na uchikwawa chitampavu kwambiri ndipo saonesa kuti Malawi amayikonda. Chabwino. Sati pantu akumangoje kuti munthu amene zimasowera zimene zanthu kuzipanga ukazipanga pa uchikwawa kusene mangoje ndi uje niopya kwambiri koma zinasiya kuti timugende akukapanga zake. Ndikunyadireni Akatungwe poti joyina nawo program imeneyi. Zikomo kwambiri. Yao FM. Hello. Mwasira bwanja bwana. Sabuna kaja ndikulie. Taswira akuziweni umvera mazulu pano tikuyankhula ndayani. Ine ndine Mike Alfred kuno ku Mimosa na staff. Mr. Alfred kakoneka kuti akankoyamba to kubwera pa Yao FM kuzapereka maganizo anu. Si choncho? Ya ndizona. Mukuti nawo bwanje maganizo anu Alfred. Maganizo ndakuti no apu ndizopanda bake fera Malawi kunzunzika kale ndikale. Chabwino. Mazimina conference wa ulizini kuno kuti no lawo makabo ya kutoka mu moya. Chabwino. Ndikunyadireni tu amimosa mwati Alfred popereka ndimanga zanu pompano pa Yao FM. Ya. Zikomo kwambiri. 91.1 Yao FM. Hello. Hello. Mwasira bwanja bwana. Taswira kai ni mwasira bwanji. Taswira tikudziweni komanso omvera akudziweni. Iya ine mukuyankhula ndine Paulo Masona kuno ku Neton ku South Africa. Paulo kakoneka kuti akankoyambanso tu kupezeka pa Yao FM si titero chuncho motero. Ndizona dikuti akankoyamba kuyankhula ndinuyo. FM Yao FM. Anu maganizo akuti inji pankhani ya tabweresa lero ifa yawo. Choyambirira ndithokoze Mulungu kwambiri chifukwa cha program yako ino imeneyi. Chabwino. Nge choyambirira ndiyankhapo kunkhani ya kunsanje. Chabwino. Yogendedwa President Mwala. Choncho kumeni. Amene utu achita bwino ndipo apitirize. Chabwino. Chifukwa yokuti munthu ukachita zabwino sumamenyedwa yayi. Ndi choncho kumeni. Koma munthu ukachita choyipa umamenyedwa ndithu ndi apo pokusonyeza kuti anthu fe tatopa tikumukana. Chabwino bwana. Ndiye tikapitaso pa fundo ya Bushiri awa. Ndi choncho kumene fundo zathu zilipo ziwiri lero. Tikapita pakati pa Bushiriwa chigwirizano chawo cha Bushiri ndi achakwera. Tisasongonyeze dziko la Malawi, tisasongonyeze anthu aku Malawi ayi. Chabwino. Chifukwa iyeyo anathamangisidwa kuno ku South Africa kupita ku Malawi. Ndi choncho. Ndiye
sikuti anthu ndiosangala aku Malawi ayi koma iyeyo chimene angadziwe nchokuti boma lina likangoti afika ameneyo ku Malawi achoka chabwino zivute zitani amene atazayimirire pa upresident umenewo ndikupambana ndithu tizasitimiza kuti ameneyo Bushiri achoke dziko la Malawi. Ndikunyadileni bambo wanga malingana ndi nthawi palaininso tili ndi ena apo. Iyayi inetu ndikuthokozeni kwambiri ndipo ndakunyadirani kwambiri pondi yakaponi yangayi. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalise. Nanunso mukaende usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Yetu umvera ndi mmene tikuchitiratu pompano pa Yawo FM kumvatu maganizo awantu 91.1 Yawo FM. Hello. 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 Mwasira bwanji chemwali? Akuziweni umvera mazuru pano tikuyankhula ndayani? Mazuru pano mukuyankhula ndi Mamatu. Mamatu mutatenga nthawi yayitali kusowa pa Yawo FM. Anu maganizo akutinji pa program yathu? Ogwira chimwene kuchuluka patheba kuchuluka togwira mbale wanga. Zofunikira. Titani tiyambe motani nkhani yathu ya lero. Ine tu brother Sam zimene ndimafuna kuti ndiyankhe apa pakapera maganizo anga. Zimene akunena Bushirizo ndi zapansi. Mwati bwanji? Bushiri zimene akunena Bushiri zopanda pake zimene zozo Bushiri chimwene si mulungu. Chabwino. Ngati amapanga organize ndachawera kuti alande dziko lija mwa upandwa azavutisa anthu mmene akuwavutiziramo aziwe kuti mulungu alipo. Chabwino. Maso za chilima zimene akunenazo iwawo ndi amene anapa achilima ndi chakwera. Chabwino. Ende iwawo azidikira kuti alangidwenso ndi mulungu komanso iwawo ngati akunena kuti anthu aona mavuto kukalira chwa amene angaone mavuto ndi amene wawo chifukwa mulungu zimene akupanga anthu amene acha mulungu akuona. Chabwino. Ndiye maganizo anga amene ndikunyadileni tu wadikire mavuto awo asanene kuti anthu aona mavuto kutani palibe zimenezo mulungu si munthu. Ndikunyadileni Mamatu mazuru pano popereka ndemanga zanu. Zikomo siwabwino. Zikomo. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mwasira bwanji munthu wankulu? Sadabnoga inu. Abashiru Nixon ito amene. Amene basi 90.1 semene. Number 1 radio imene akuikonda Malawi. Anu maganizo akuti nja Nixon. Eyo to aine kumbali aineyo. Ajawa Bushiru si mulungu to. Chabwino. Bushiru zimene zipanga mwenda anthu akwawo. Kuno Bushiru ngati kufika satani ikakani zake zimenezo. Iya satembeze kwa Malawi. Chabwino. Kwa ziko lisilake yayi. Chabwino. Akati yana na idolo. Akanabwera South Africa kuja akufuna akati South Africa abwera South Africa akufuna mene kuti tu. Apita kumeneko. Chabwino. Zaja kwera waso ajakweraso naso ndokazo za ujisizo kazo. Chabwino. Samu ziwe si mulungu situmna ngapango prene kuti ayi kuti ziziyo chinde ya bembe pakwika ngati chakwani mulungu. Ife twadetuma kuba ife Allah. Chabwino. Allah ndiye mwini china chonse ndo tatani we basi uli manyuma Allah basi. Ndikunyadileni. Yesu na yezo asawapeza anthu ziko nda mulungu ndipo chiwanale sichitika. Ndikunyadileni tu Nixon pobwera pa Yawo FM epa. Ineso ndiyamike munthu wankulu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Yawo FM, hello. Hello, Masra Banji, brother Salo. Taswera, kaenu Masra Banji. Sera mugankula ndine Mr. Blessings. Muntu wankulu kwambiri mwino wake Maki. Muntu wankulu kwambiri pano kufani mongalu chitwa chino cha kumadzulo. Anu maganiza kuti nyi mazolo pano a Blessings.
ine maganizo anga ngakuti zomwe yankola Bushiri ayo ungazindopusa ife ndinonso sinkhaniyo ndinkhaniyo ngokufuna ngoyankola chilungamo chifukwa chakuti Yesu ali ndi mulandu osafika kunaleta mulandu wonso ndi tchimo ndi akuona bwa tchimo la anthu ene si mulungu asamadzinamize si mulungu chabwino mulungu adalilenga anthu pa dziko lapansi pano ndi cholinga iye ndi ndani kuti akane kuti akalembere malire munthu chabwino nanga dziwe nchakuti onse pa dziko lapansi pano mulungu alinafe cholinga ulenga pa dziko lapansi zopseza nthawi yopsezana idatha ino nthawi ya democracy ali ndufuna yankulu opanga zimene akufuna komanso chimene angadziwe nchakuti president chakuyankha akupanga choncho adzoza anthu siri kumufuna chabwino amene agendawo ndiponso niso chikhaneda kumi neso mmodzi ogendaso inunso mukanatola nawo mwala onse niso mwala umodzi kanatola miyala yambirimbiri mthumba ndi mthumba mwatero ndikunyatireni tu a blessings poying'alula mazulu pano nditunda tsoko mukhale ndi usiku wopambana zikomo kuimba kwa Skefa Chimoto kumeneku kukupezaniso ni programu ita ya maganizo anu akuti inji pamene nthawi kuti 24 minutes past 8 ndi mmene tikuchitira pompano pa yawo FM anu maganizo akuti inji bwana taswira tikudziweni mazulu pano tikuyankhula ndaya ine ndi Kapesi Blessing kuno South Africa. Chabwino anu maganizo akuti inji pa programu yathu lero ine maganizo anga ndoti abuchiri orumura osugira chabwino cause iwo wakona mena amala kuti akumaso amala amena kufera ninjala akumaso njira siyana kuza ndi boma imene natengera chabwino pano chabwino iwo ngatanga ankhule choncho soza kuti mechi kuchitika Malawi kumaso mena anthu akuvutikira iwo wakuzabuka anthu iwo limodzi la president chabwino ndefe watu ndikuna kuti abuchiro ndi mphamvu yawo yapasi pa nyanjayo ivomereza kuti Malawi avutike komando 2025 mulungu azatiyanga ndikunyatireni bwana popereka ndemanga zanu pompano pa yawo FM yomwambiri mukhale ndi usiku wopambana musanyimuzimuzi zikomo yetu mvera ndi mmene tikuchitiratu pompano pa 91.1 titengeso to 10 zosiriza timalizise FM yawo FM ine ndine Evas Maboko chabwino brother Salo ndikufuna kupereka maganizo anga pa yawo FM taterona bwana wa Bushiri kuti wina aliyense amene watenga mwala kugenda konivo ya president aona zoopsa chimene ninganene brother Salo Bushiri zimene akuyankhula ndikuonjezera mkwiyo wa Malawi ndikuyasa moto weniweni kuonjezera mkwiyo wa Malawi umene ali nawo chifukwa achakwera malo mopita kukaona anthu amene akuvutika ndi njala amene akudya chiteze kumachinga uko akupita kukaona ng'ombe ndiye zosatira zache kumeneko akugunda mwana ndikumapha mwana kumeneko kuthamanga kuthawa anthu kodi munthu wabwino angamathawe kodi alamulire bwino chimene akuyenda chothawa ndi chani chimene akuyenda champeni ndi chani achakwera sakulamulira bwino zipo kuyankhula kwa Bushiri ine ndakukana achakwera sakulamulira bwino zipo iyayi Bushiri wechifukwa chakuti akupezako mwazi kwa achakwerako that's why akubweresa mfundo yoti wina aliyense amene wagenda konivo ya president achakwera aona mbwaza
achakwerawo akubweza mwazi kwa Bushiri umene anapangana pa chipangano chawo kuti akazawina azabweza mwazi. That's why mukuona ngozi zikuchuluka kwambiri muziko la Malawi. Mmozi mwe wakuphandwo ndi Bushiriyo. Bwaza zimene akunenazo kuroko aonese ndiye Bushiriyo. Usatanic, pajatu wa satanic amene. Demaga tanizo amene ndili nawo ndi amene wo Bushiri asaonjezere mkuyo wa Malawi. Zosatira zake Amalawi ayamba kugenda so ndiye amene Bushiriyo ali thawaso ziko la Malawi. 91.1 ndiyo yawo FM kumva maganizo awantu osiyana pambano pa 91.1 yetu ndimene tikukambira kunena kuti Bushiri amene wanditu alemba kalata tayiona ndithu kalata imeneyi tayiona ndithu ya timveso maganizo ena awa. Ine nditi ku South Africa kuno chimene ndingayankhula nchoti mavuto onsewa akuchitika a president kumalozedwa chala chifukwa cha kusamva kuzuzulidwa pa zomwe Amalawi akulankhula molingana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Komanso ndifotokoze momveka bwino kuti vuto limene likuchitika ndikuti amene amalangiza president omwe ali ma advisor sakufuna kuwaunikira president zona zokha za mavuto amene ali muziko mucho chifukwa chokomedwa ndi ndrama chifukwa achakwera akankha munthu wina wanzeru pa zomwe Amalawi akhala kulankhula anenera kuthesa kabineti wewe kuziwa zoti mavuto akubwera chifukwa cha izi koma angoyang'anira kuli anthu kumene kuyambira amene akhala kulankhula amene ira maufulu wa Amalawi akupanga zimenezo chifukwa atopa apirira nthawi yayitali ndipo anthu alankhula nthawi yayitali anthu atopa. Ndipo pamkelelero ero pabebeto achina chili chonse nkhani yakuta nthenje pamalo pano yakuti mmeneri Shepherd Bushiri wanenesa kunena kuti kwa onse amene ndithu amenya agenda thupi la mtsogoleri Dr. Club Junta, building better Africa. Kutenga taona ndithu